Assam angkang along nongnam kachethang klong Karlitang Pari Rongpi bangso pirthe pen chevoitanglo. Karlitang Pari Rongpi Nalbari along kepadopon Ahom Sahitya Sabha along chetongdunsi Assam Sorkar pen Sahityik Pension chodengdundet pen kedamtang Matijong niphai 26 adap porphai 7 ra chitim apor Diphu Rongthe-ang methang aboha along amatsi bangso pirthe pen chevoijuilo. Karlitang Pari Rongpi asonson menmen bangso pirthe pen kachevoijui abangke Karbi akhei aphan thedung akan ahoksi nangmanlo. Karlitang Pari Rongpi inut khei lapen longri aphan kamatha-e abangphu. Alangli bangso pirthe along dotik un ahut ke-ongdung ahamphang asong along kacherap kachetodun pen danglok Diphu Marwari Puja Mandir along maiphu, Diphu Cremation Ground along setame maiphu, Diphu Club along chunbang lapen anparta Diphu Kalakendra, Kendriya Bihu Samiti, Karbi Lammet Amei along setame maiphu lapen Karbi Anglong Jila Sahitya Sabha amaiphu, KASA along setame kongchunbang keklemtang abangphulo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang aram to dona, nelitum Karbi Anglong Live pen ladak pini Diphu rongsopi, labangso Rongthe-ang A alongsi nelitum dolo. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi tribute mate isi condolence parjiri aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen setame dak an vanglo, dak ke Karlitang Pari Rongpi alangli ahem lo. Pini labangso pirthe pen avelo. Alangli avedet pen nelitum akhei aphan penang an kesung akatora thedung asonsi nelitum Karbi Anglong Live pen setame chiniponlo. Alangli akai alamu kedingpik, alangli kachesong alamu dingpik setame nelitum akhei phurkimo along alangli setame inut nokbe asonlo. Alangli Ahom Sahitya Sabha along setame alangli membership endunlo, lason thakthak si lammet lamai lammet lamchong pen chenglok. Alangli dak Sports Association kepangtang pen chenglok, Karbi Anglong penang an alangli organization along setame kacherap thedung ason dolo, charli asong atum pen alang setame penang an kacherap atum dolo pen chenglok. Alangli jutang jubat nim rokom kadokave alangli kabirti pen kachinghon thektik lapen kaike mata khei kachingthur along, khei labangso ilitum Karbi Anglong ansose labangso khei nim rokom pen chenglok, alangli jutang jubat pen chenglok, alangli angton pen alangli kachepadok abangphulo, setame ilitum ningduklo, pini alangli labangso pirthe pen alangli avetanglo. Pini ningduk alam, nelitum akorte, neli Pari Rongpi atumi adap baji 7 apor alangli sangtet jut masi ilitum pen chekak nangkoklo. Lapen ke alangli ilitum pen chekak ajok, ilitum Karbi akhei kene kedure isi mandetpo, athe alangli ke jongjong amonit kali, alangli ke inut manpeng kethe ta amonit, alangli kai, alangli keklem alam amokha, ama alangli keklem akam angdeng amokha dopik, lapen ke kadokave akhei pen tame alangli chingki chethan pame. Alangli inut Karbi angbong ketok kelang haihui alangli thek-i-o lapen tok-i-o, Karbi akhei alam pen baddeta parok Assamese atum alam bini magazine tangho, kitap tangho, nang her hin long tangli article atum kha tok-un-o lapen paju alangli ketok article atum kha atomo at poido haihai ta jume-o pen arsik-o. Alangli inut thekser ketok kelang amonit lo. Alangli ke ketok kelang baddeta Karbi Cultural Society along ta alangli aphrang phrang arpu the kedengdun abang iklo. Alangli Youth Festival ta a-president ta dolo, Karbi Cultural Society ta a-president do iklo, lapen ke Karbi Youth Festival, KCS kepangtang ba KCS akam, Karbi akhei alun temo pindeng sumpot lahai kachingthurji aphan alanglitum Karbi Cultural Society mate Karbi Youth Festival kesengcheng abangphu atum iklo. Alanglitum Ronghangpi atum pen Longbiram Ingti lahai atum pen chelangsi alanglitum Karbi Cultural Society ta seng iklo. Lote lapen ke anparta alangli Karbi Anglong Sports Association ta General Secretary do iklang, lapen ke alangli sports pension ta, ekalin pension ta ningkan isi long-iklo, neli General Secretary dobom ahut. Lapen ke ako non hetu December achiklo 22 arni alangli high-tech pension ta alangliphan pi-iklo, tebonta ningduk alam alangli pension ke, kecharju kanglonglo, tebonseta alangli pension atangka abang kali alangli asap ta chichu kanglongledetlo, ningduk alam. Karlitang Pari Rongpi kedamtang 1999 aningkan Den Arong Merok High School along pensi kep angdeng chepa-undunsi Diphu Govt College alongsi HS angdeng chepa-undundet pen aphi Shillong rongsopi along pen BA angdeng chepa-undunlo. Alangli bangso pirthe pen kachevoi ahut arta ningkan 75 an arta nangplenglo. Lapen asomar bangkethom lapen alangli Ahom Sahitya Sabha along members kedobom ahutsi bangso pirthe pen che-otekanglo. Alangli asonson bangso pirthe pen kachevoijui abangke Karbi akhei aphan thedung akan ahok dolo pusi ke-ongdung arat atum ningduk chepaklangpon. Visual journalist Hilson Rongphar pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.